Trop tard. Ah, que n'ai-je vécu dans ces temps d'innocence, lendemain de l'an 1000, où l'on croyait encore, où Fiesole peignait loin des bruits de Florence, ses anges délicats souriant sur fond d'or. Ô cloître d'autrefois, jardin d'âmes pensives, corridor plein d'échos, bruit de pas, long mur blanc, où la lune le soir découpait des ogives, où les jours s'écoulaient monotones et lents. Dans un couvent perdu de la pieuse ombrie, ayant aux vanités dit un suprême adieu, chaste et le front rasé, j'aurais passé ma vie. Mort la chair et mort au monde, tout adieu. J'aurais peint d'une main tremblante ces figures, dont l'œil pur n'a jamais réfléchi que les cieux, au vélin des micelles fleuries dans l'huminure, et mon âme ait été pure comme leurs yeux. J'aurais brodé la nef de quelque cathédrale, ses chapelles d'ivoire et ses roses à jour. J'aurais donné mon âme à sa flèche finale, qu'elle cria vers Dieu tous mes sanglots d'amour. J'aurais percé ses murs pavoisés d'oriflammes, de ces vitraux d'azur peuplés d'anges ravis, qui semblent dans l'encens et les cantiques d'âme, des portails lumineux s'ouvrant au paradis. J'aurais constellé d'or, de rubis et d'opale, la chaste, la madone en habits précieux, tenant un lys d'argent dans ses fines mains pâles, si douloureusement lèvent ses regards bleus. J'aurais aux angelus si doux du crépuscule senti fondre mon cœur vaguement consolé. J'aurais poussé le soir du fond de ma cellule vers les étoiles d'or un sanglot d'exilé, et consumant mes nuits en d'austères pensées, près d'un crâne terreux riant sur mon cercueil, frappant mon front brûlant sur les dalles glacées, sous les clous de la haie écrasant mon orgueil. Jeûnant et méditant dans ma foi solitaire, j'aurais, brisant mon âme aux élans du Saint-Lieu, et, macérant la chair qui l'attache à la terre, avancé chaque jour sa délivrance en Dieu. Alors, un soir dans le vaste silence de ma cellule étroite, à genoux, muet, seul, sentant, mort dans mon corps, que mon âme s'élance et veut monter, laissant sa dépouille au linceul. Entendant éclater les orgues d'allégresse, et voyant s'enfoncer autour de moi le mur, et les anges de feu d'où la foule se presse, gravir vers l'éternel les escaliers d'azur. Et des anges plus doux que des communiantes, et moi faisant tourner au seuil du firmament, sur l'orgon de clarté les portes flamboyantes, j'aurais pris mon essor, ivre, éternellement. Trop tard, trop tard. Ah oui, croire à l'heure suprême, que l'on entre au torrent des extases sans fin. C'eût été tout pour moi, le bonheur, l'amour même. Pourquoi m'as-tu fait naître dans ce siècle, ô destin? Certes, ce siècle est grand quand on songe à la bête. De l'âge du silex, cela confond parfois de voir ce qu'elle a fait de sa pauvre planète, contre tout, en domptant une à une les lois. Le télescope au loin fouille les nébuleuses, le microscope atteint l'infiniment petit, un fil nerveux qui court sous les mers populeuses, unis deux continents dans l'éclair de l'esprit. Des peuples de démons qui vivent dans la terre, en extraient le granit, là où il y a les métaux, et des cités de bois montent au ciel un tonnerre, de fourneaux haletants, de sifflets, de marteaux. Les ballons vont rêver aux solitudes bleues, un moteur met en branle une usine d'enfer, les trains et les vapeurs hurlent mangeant les lieux, on perce des tunnels dans les monts, sous la mer. Nous avons les parfums, les tissus, l'eau de vie, les fusils compliqués, les obusiers ventrus, les livres, l'art, le gaz et la photographie. Nous sommes libres, fiers, nous vivons mieux et plus. Le labarum divin qui brille sur les âmes, au-dessus des cités tend vainement les bras. L'orgueil des temps nouveaux a chassé ses fantômes, et ceux qui croient encore doutent parfois tout bas. Et pourtant, nous pleurons. Nous pleurons et la terre meurt de se voir seule ainsi par l'infini, et renonçant à tout depuis qu'elle est sans père, hurle éternellement la main sabachthani. Ah, l'homme n'a qu'un jour, que lui font la science,
la santé, le bien-être, les arts superflus. Si l'au-delà suprême éclot à l'espérance, qu'a-t-il besoin de vivre, hélas, s'il ne croit plus? Ne valait-il pas mieux lui laisser l'esclavage, la terreur, l'ignorance, et la peste et la faim, sous le ciel bas et lourd du sombre Moyen-Âge, avec l'espoir dernier de l'aurore sans fin? Ah, qu'est-ce que la vie et ses douleurs sacrées, quand on est sûr d'entrer après ce mauvais jour, dans la grande douceur où, toujours altérée, les âmes se fondront de douleur et d'amour.